Cześć, witam na naszym kanale. Dzisiejszy odcinek dla miłośników kawy. Trochę o kawie ogólnie, trochę o kawie kuloodpornej. Niestety Kinga nie cierpi kawy kuloodpornej. Jak tylko jej proponuję, to zaraz ucieka. Także dzisiaj tylko moje doświadczenia i co mi daje kawa kuloodporna. Zapraszam do oglądania. O czym dzisiaj gadamy? O kawie kuloodpornej. No to właśnie. Więc dzisiejszy odcinek, jak wcześniej wspomniałam, tylko ja. Dobra kawa. Oczywiście to jest kawa bezkofeinowa, bo inaczej nie byłabym w stanie zasnąć. Ale najpierw zacznę od kilku słów historii na temat kawy bulletproof, czyli kawy kuloodpornej, tłumacząc na polski. Na pomysł kawy kuloodpornej wpadł amerykański bloger Dave Asprey podczas swojej wizyty w 2004 roku w Tybecie. Zaobserwował on tam, że Tybetańczycy piją herbatę przyrządzoną z masłem z mleka jaków. W Tybecie butter tea, czyli herbata z masłem, jest parzona tradycyjnie z liści herbaty. Następnie jest dodawane do niej masło z mleka jaków oraz szczypta soli. Coraz powszechniej używa się również masła z mleka krowiego, ponieważ jest ono tańsze i bardziej dostępne. Jest to napój taki nie dość, że przyrządzany tradycyjnie, to jeszcze tradycyjny dla samych Tybetańczyków. Przed każdym rozpoczęciem dnia, wyjściem do pracy, piją kilka filiżanek takiej herbaty oraz bardzo powszechnym zwyczajem jest częstowanie taką herbatą gości, którzy witają w tybetańskim domu. Jeżeli kiedyś odwiedzicie Tybet i tybetański gospodarz będzie Wam nalewał herbatę z masłem, po pierwsze się nie zdziwcie, a po drugie, jeżeli już nie będziecie mieli ochoty, to po prostu odstawcie naczynie. Absolutnie nie opróżniajcie do dna filiżanki, ponieważ to jest obraza, aby gość miał pustą filiżankę. Zawsze zostanie Wam dolana świeża herbata. Wspomniany wcześniej Dave Asprey wymyślił sobie, że zamieni herbatę na kawę, bardziej popularną wśród Amerykanów. Być może gdyby był on Anglikiem, przyjęłaby się herbata. Akurat Amerykanie chyba wolą bardziej kawę. Masło z mleka jaków na masło z mleka krowiego z dodatkiem średniołańcuchowego oleju MCT. W późniejszym etapie olej MCT polepszył jego formułę, nazwał go Brain Oil. Jego zdaniem ten
oryginalny Bulletproof MCT Oil albo Brain Oil, jak zwał, tak zwał, wspomaga i polepsza pracę mózgu. Dosyć tej historii teraz o tym, czy kawa Bulletproof jest dobra w diecie ketogenicznej. Dla mnie jest dobra, nawet jest super. Ja ją bardzo lubię, bardzo mi smakuje. To nie jest akurat kawa kuloodporna, ale lubię kawę pod każdą postacią. Wcześniej piłam kawę tylko po to, żeby się obudzić, a teraz kawa Bulletproof jest czymś więcej dla mnie. Piję ją już po godzinie, dawno kiedy się obudziłam, powiedzmy koło godziny 11. I taka wypita kawa dostarcza mi na cały dzień, praktycznie daje mi energii i pobudza mnie i mój umysł do wytężonej pracy na resztę dnia. Akurat to jest bardzo ważne w mojej pracy, żeby chodzić na pełnych obrotach przez cały dzień. A w domu głównie używam, kawę robię w tym kubku najczęściej, bo jest duży i wygodnie mogę w nim rozmieszać kawę z tłuszczem, natomiast używam głównie takiego ręcznego blendera, bo jest po prostu szybszy, a w pracy głównie używam takiego spieniacza do mleka. Nawet ostatnio kupiłam sobie taki spieniacz na USB, ładowany na USB. Kinga stwierdziła, że jestem gadżeciarz. Spotkałam się z opinią kilku dietetyków, że kawa kuloodporna nie jest dobra na rozpoczęcie dnia, że dnia nie powinna się rozpoczynać od dużej ilości tłuszczu, natomiast powinno się zacząć od porcji protein, ponieważ kawa kuloodporna przyjmowana przez długi okres czasu jako pierwszy posiłek może zaburzać politykę hormonalną. To tyle, co wyczytałam i wyoglądałam. Czy się zgadzam, czy nie polecam? Nie wiem, ja nie odczuwam żadnych skutków negatywnych. W dalszym ciągu czuję się świetnie po kawie kuloodpornej codziennie rano. Być może mają rację. Ja kompletnie nie stosuję się do tych zaleceń dietetycznych i jest mi z tym dobrze, póki co. A teraz trochę ogólnie o kawie w diecie ketogenicznej. Jak mówimy o kawie, to trzeba wspomnieć kortyzol. Kortyzol jest hormonem stresu. W zasadzie to jest to potoczna na jego taka nazwa, określenie, ponieważ jest to hormon, który wydziela się w naszym organizmie podczas stresu. Dlatego został nazwany hormonem stresu. Kortyzol powoduje podwyższone stężenie glukozy we krwi, co jest bardzo naturalnym procesem, ponieważ organizm wtedy potrzebuje więcej energii. Kortyzol powoduje również wzmocnienie adrenaliny i neoadrenaliny. Są to inne hormony stresu, dzięki czemu organizm lepiej sobie radzi ze stresorem. Między innymi przez to, że kawa podnosi poziom kortyzolu, kofeina jest bardzo chętnie używana jako suplement przedtreningowy. A dowiedziałam się z tego z kanału Tomka Grzymskiego, bo jak wiecie, ja sama nie trenuję na siłowni. Zaraz po przebudzeniu mamy w organizmie dosyć wysoki poziom kortyzolu. Jedni mają wyższy, jedni niższy. Ale generalnie mamy zawsze podwyższony kortyzol. Jest to jakiś tam stres dla organizmu. No i potrzebujemy energii, żeby się obudzić. W związku z tym zaleca się, aby pierwszą kawę wypić dopiero po godzinie, dwóch, od kiedy wstaniemy z łóżka. Ja oczywiście się nie stosuję kompletnie do tego zalecenia, a już tym bardziej nie wyobrażam sobie Kingi, żeby musiała czekać 2 godziny na kawę. Po prostu chyba by w ogóle nie wsiadła do samochodu i nie pojechała do pracy. Jak będziecie sobie mierzyli ciała ketonowe o różnych porach dnia, polecam sprawdzić i potestować. Ta teoria na temat podwyższonego poziomu kortyzolu i wyższej produkcji glukozy powinna się wtedy u Was potwierdzić. U mnie się to potwierdza. Ja mam ciała ketonowe zawsze mniejsze i poziom glukozy nawet na czczo
z rana jest dużo większy niż wieczorem, nawet po posiłku, więc jak najbardziej to u mnie działa. To już wszystko w dzisiejszym odcinku o kawie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapsko w górę i zapraszam do subskrybowania. W następnych podzielimy się innymi doświadczeniami i przemyśleniami na temat diety ketogenicznej.